hljóður býður dómur með að maldýr ráfa í rjóðrum og dómur býður hljóður en við sjáum ekki sólu fyrir okkar eigin ljósum ljósmóðir nútími fannst hörð svo hún spratt hröð en tók andköfin hún barsti með því að bargöld sem að var köld einnig þekkt sem vetraríkið fimpulvetur nálgast svo byndu fyrir betra lífi og demans hringum En þetta glingur sinn ekki sínu, svo skerðu á pingur til að létta á ferðum þínum. Ég hef ýmis leikið fingrum fram af á ferðum mínum, en ef ég er upptekinn af peningum, þá er ég ekkert með hinum. Svo ég hvísla milli vina, að tíska bara predikun minn ál og tvinna, og ég hef ég frétt með málað sinna, alltaf að spá og spekuleir í þráð sem að þessa þrjár spinna, en ég má ekkert vita svo ég legg til það sem gerist þetta langbesta fyrir mig endir.